Akari bari na muthuro Nyaki West Imenti North ni baingite barabara nene ya Maua gwita Meru bakimenairia atongeria bao ni kuthuka kwa njira ya Kaithe Munithu mwanka Chugu. Baugite bo ni batejanirue na gutwe wenda gwitikiria njira iu iri rungu rwao gatigati ka thirikari nene na thirikari ya kaunti. Mienki, maiga na mathigi barabarene. Muchetho jwa mpaka na mbea gatigati ga akari na borithi niu gwatinda Kaithe barabarene ya kuma Meru gwita Maua. Akari bagiciumiria na muthuro jumunene guteta niuntu bwa kuthuka kwa barabara ya Kaithe gwita Munithu mwanka kinya Chugu. Njira iu utitagwa nchoka matite mwekuru arita akiunikanga mugongo. Batwi twingwa tutikumama, i migongo, i njara. Kunthe turithirwa tunangitwe i njira iu. Ikio tweja njirene no tuthikirwe. Turita na haria tugwita tukerwa ti ngavana, tukerwa ti MP. Twarimirwa njira ugetira o thaa ii ngari iriuria tiri gwakaraja ndume. Bagitariria kurega kung'anirwa kwao, akari ni bathirite kinyamara kiria bethiritwe bagikurukira niuntu bwa kuthuka kwa barabara iji. Batwi narua twina maandamano Nyaki West niuntu bwa barabara ii yetu ekuuma Kaithe mwanka gukinya Koromone. Barabara ii yetu ticugitue ti maguru, ti cuku, guti wega twi nabu. Twageria gucua utethio ki MCA arigwa njirene ngavana, tweta ki ngavana ekerwa ne national government, nandi ntikumenya kura ithanthatu twaringite twitira ngugi ikari atia, niuntu utirio njira itwathithirue, especially uma bungwa tutiandamanite. Ni baugite ni banogi ni kugeranirwa ni atongeria gutimenyeke kethira barabara iji ni ya thirikari ya kaunti kana ni ya thirikari nene. Batwi ni turi akari ba area iji, Nyaki West, a twina muthuro umunene mono nontu bwa barabara yetu iji kuuma Chugu gwita Munithu Girls, gwita Kambiti, gwita Kauthene, Chugu, gwita Monka Town, nontu barabara iu ngavana arungamire moro aratupromise ntuku ijiri ikithira akethirwa akwambiria ututhithiria, na gwita au ngavana natutejanirie riria twabangire kuugua twandamane, irio ngavana ejire kairi, ngavana eja aturimira, monka nandi etigirwe iri tiri aki, thaa ii gwitite kuura ntuku itigere inkai kuura, itukwenda gwikirwa maramu na ngavana gakiri, na naaja augaga inoko bamurega, nandi itukwigua jaka tumba kuuga batwi, omba kwithwa agatwairagia naaja ikwao ikwa bamurega, nontu nangi itukwona etura njira kithakene agekira maramu, lakini gwetu aturimire atiga muthetu na utiwikira maramu. Ibaciititie gwita na mbere na maandamano mwanka ndiria mateta jao jakathikirwa na kinya kumeneria maabisa ba borithi niuntu wa kubekira mpine na kwangaratania kioto kiao kia maandamano ja thiri. Kuuga kinya narua twarega kuthikira untu anene betu baba in charge utura tuthikiri na jikara kibo tugira tia ngasi, gatukwenda ubere nya Monday na Friday twiku kuuma narua, tutikunoka mwanka aki yetu ithithike, twone njira iu ithithua, na au no tukanokera. Kama ni maandamano